Khaile Khristu sungah zahtakhuai thuzui nu le pa, u le naute, zehtan hun, hua hun sungah nipi kal nihna i tung ta hi. Tuni Lai Siangthote tungtawnin ah hilhciannate a thakin ah i lungngai kik ding hi. Tua ahih manin kong it thuzui nu le pa, u le naute aw, nung nipi ni-in hua hun sungin mawhna nusia in Pasian lam manawh a i pai ding hun ahi hi ci-in i gen khin zo hi. Khristian thuzui khat in a inn lam manawh a, a ciahciah a kalte i hi hi. Ama nuntakna bulpi in a Pa inn lam zuan a khualzinna ahi hi. Tuni hua hun nipi nih sungin pawlpi in thuhilh nop thupi khat hong nei hi. Thuzui khat in lungmuang takin i inn ahi vantung i tun theih nadingin upna i neih pelmawh ding kisam hi. Tuni a kisim Lai Siangtho thumte in hih thu hong theisak nuam hi. Lai Siangtho masa sungah bangci banga upna kip nei ding i hi hiam cih i etteh dingin Abraham upna thu i sim hi. Lai Siangtho nihna sungah mi siangtho Paul in Philippi thuzuite kiangah a genna ah upna tawh kituak a, a gamta lote in hell khuk sung tung taktak ding hi ci-in ah hong gen hi. Lungdamna Lai Siangtho sung leuleu ah Pasian in i upna a thakhauh nading le a kip nadingin hong huh nuam tawntung hi cih i mu thei hi. Tua ahih manin ute naute, Abraham ii upna thu i lungngai khawm kik ding hi. Pasian in Abraham kiangah gam khat piak dingin na kiciam hi. Pasian in Messiah hong piak nading minam ahi Israel minamte pa dingin Abraham na teel hi. Abraham in a pianna gam, a nu a pa, a beh a phung, a lawm a gualte nusia in taiza tampi a kigamlatna, cikmah hun a a kithei ngei nai lo gam zuan dingin Pasian in a sap ciangin kum 75 pha khin ta hi. I pianna gam i nutsiat ding pen a hamsa na khat ahi hi. Abraham adingin a hamsa diak hi. Bang hang hiam cih leh amah in mihau khat hi a, a kisapna khempeuh a nei ahi hi. Tua banah amah kum 75 pha ta a, a manawh ding gam zong cikmah hun a a theih ngei loh gam hi lailai hi. Hih sapna pen kua in sang zo mawk ding ahi hiam? Ahi zongin ah Abraham in ah Pasian kammal le a kiciamnate muancih tak mai-in muang ahih manin Pasian thupiakna bang linlianin zui-in a pianna gam hong nusia takpi hi. A innkuanpihte, a ganhing teng le a neih a lam teng khempeuh tawh Pasian kiciamna gam hong tung petmah uh a, tua gamah amah sang a hat zaw, a hawlkhiat zawh loh ding mite na teng lai uh hi. Tua gam bangci bangin ama ah hi thei ding ahi hiam cih eite in ah i lungngaih ding thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah Pasian in ah Abraham pen minam lian khat ii pa hisak dingin kiciam leuleu hi. I neu lai-in nitak khua a phat ciangin vana aksite peuh i kidemna-in i nei thei zel a, ahi zongin tamlua ahih manin i sim zawh loh ciangin i khawl thei zel hi. Nitak khat Pasian in Abraham a puanbuk sung pan samkhia in a khut tawh vantung a kawk hi. Na suan na khakte hih na muh aksite sangin a tamzaw ding hi, na ci hi. Piancil a lian 15 a neu 5na sungah i mu ding hi. Hunte hong beibei-in ahi zongin Pasian kamciamna hong tangtung tuan lo hi. Pasian kamciamna pen hong tangtung pah lo hi. A kiciamna gam ama luah ding hi ci-a a ngaihsut ciangin uphak mahmah a, tua sanga a uphak zaw in amah kum 100 bang pha dek ta a, a zi lah teek ta hi napi, suan le khak nei ding cih kiciamna ahi hi. Abraham in Pasian kamciamnate a up mahmah lai hangin hihte cikciang hong tangtung ding a, bang hanga Pasian in tuni ciang dong hong zekai ahi hiam ci-in ngaklah simsim hi. Pasian in kiciamna thupi khat tawh Abraham upna khauhsak hi. Hih thu Lai Siangtho masa sungah i mu thei hi. Pasian le Abraham kikal a kiciamna in ah minam khat ciat in amau minam ngeina tawh kiciamna nei ciat uh hi. Ei zong ei minam ngeina kiciamna i zui a, midangte in zong amau zatdan mah a zui uh hi. Lai Siangtho masa sunga i sim kamciamna in a khanglui mahmah kiciamna ahi hi. Ganhing khat bang nih bang kigo in a laizang lianah kitumtan hi. Kiciamna a bawl ding pa in a kigo saluang kitumtan kikalah a paita hi. A khiatna in ka kiciamna ka pelh peuhmah leh hih sapumte kitumtan bangin kei zong hong kitumtan ta hen, cihna ahi hi. Pasian sawl mah bangin Abraham in ganhing go pahin a luangte tumtansa in na koih hi. A satuptante a lang le a lang tuakah koihin kimaingatsak a, a laizang pai theih nadingin awngsak hi. Pasian hong pai pah lo hi. Khua hong zin ciangin meilompi khat sapum kitumtan kikalah hong pai pen Abraham in a mu takpi hi. Pasian in Abraham tunga a kiciamna kipsak taktak hi cih lahna ahi hi. Tua ni-in Topa in Abraham tawh kiciamna khat bawl a, na suan le khakte tungah hih leitang kong pia hi ci hi. Piancil a lian 15 a neu 18na sungah i mu ding hi. Hih kiciamna ah thu nih kong phawksak nuam hi. Abraham le Pasian kikalah hih kithukimna sungah sapum kituptan kikalah Topa bek meilompi lim tawh na pai hi. Abraham na pai lo hi. A khiatna in Topa bekin kiciamna pia a, Abraham in kiciamna bawl thuk lo hi. Hih in Pasian in Abraham le mihing khempeuhte tungah bangzah takin hong thusiam hiam cih lahna ahi hi. Tua in Pasian mai-a i zawhna hong lak hi. Ama hong piak hehpihna letsong tampite i thuk nading bangmah i neih kei leh a diakdiakin hong piak letsongte lakah a lian penpen ahi hong gupkhiatna letsong hangin bangmah i thuk zo kei hi. Tua ahih manin hih thu zong a tawntungin ah ciamteh in. Lai Siangtho lui hunin Pasian in mihingte kiangah hong kilat ciangin tuni-a i sim mah bangin meikuang lim tawh ahi zongin, a tang mahmah khuavak tawh ahi zongin ah meipi tang le huihpi cihte tawh hong kilang thei hi. Moses kiangah Pasian hong kilangin sawlbawk kuang panin na hopih hi. Paikhiatna a lian 3 a neu 2na sungah i mu ding hi. Sinai mual tungah thukham 10 hong piak ciangin vanging le khuaphelep kawmkalah hong pia hi. Paikhiatna a lian 19 a neu 16na sungah i mu ding hi. Israel mite sehnel gam sungah a paipih ciangin sunin meikuang tawh, vantunga mei, zanin meikhuam tawh an huanna mei hong kilak hi. Paikhiatna a lian 13 a neu 21 panin ah 22na sungah i mu ding hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho sungah Jesu in a nungzuipi thumte kiangah a minthanna pen a tang mahmah khuavak lim tawh hong lak hi. Luka a lian 9 a neu 29na sungah i mu ding hi. Pasian in mihingte muh theih ding hih banga a hong lahna hangin hong hilhnopna kitel mahmah hi. Mei pen mite in khut tawh man thei loin, tua mah bangin khuavak pen um le beel tawh a kikemcing thei hi lo hi. Vantunga meikai zong kikhawmsak thei lo hi. Tua khempeuhte sangin ah Pasian teh theih nading, ama vangliatna telzawh nading le ama hoihna theihsiang nading hamsa zaw lai hi. Abraham in Pasian a muanna hih bangin hong lak hi. A pianna gam nusia-in a theih ngei lohna gam zuan dingin paikhia hi. Pasian kiciamnate ahi gam a piak ding, suan le khak a piak ding zong kiptakin na um hi. A sawtna ciangin Pasian a biak nading a tapa Isaac thah ding zah dong ciangin Pasian tungah muanna na nei hi. Hih zahtakin upna lian nei ahih manin Abraham pen upna sungah i pa i ci hi. Ama upna in a mawkna hi lo hi. Pasian in a kiciamna tangtungsak takpi a, Abraham upmawhna sangin nakpitakin kicing zaw lai hi. Messiah hong gumpa pen ci le sa tawh kizui-in ama ta hong hi ding a, minam khempeuh in eite in upna sungah Abraham tate i hi hi, na na ci ding uh hi. A lim a mel kikhelna ah Topa Jesu in amah a um thuzui khat nuntakna sungah amah a upna in bang khiatna nei leh kilawm hiam cih hong lak hi. Khristu sunga i upna in i nuntak hun sungteng thahatna hong pia ding hi. Topa Jesu mel kikhelna pen Mate Lungdamna Lai Siangtho, Marku Lungdamna Lai Siangtho le Luka Lungdamna Lai Siangthote in a thumun hong gen ahih manin Jesu nuntak hun sunga thupiangte lakah a thupi mahmah phadiak ahihna i thei hi. Topa Jesu pumpi in a kha minthanna pen puan tawh a khuh tawh kibang hi. Pasian pen vantungah omdan bangin leitung mi kuamah in mu thei lo hi. Jesu in a nungzui thumte ahi Peter, John le James te tungah Pasian vangliatna neukha khat, tawmkha bek a lakpak ahi hi. Tua pen lamdang mahmah in Jesu puan hong pakin hong te daldalin khuaphalep tang bangin hong tang sesa hi, na ci hi. Luka lian 9 a neu 27na sungah i mu ding hi. Nungzuite in Jesu pen Messiah hi ci-in thei-in sang khin uh hi. A vekpi tangin Peter in pulakna na bawl hi. Luka a lian 18 a neu 21na sungah i mu ding hi. Ahi zongin Jesu in gimna a thuak ciangin a upna uh kiling ding cih thei khol khin zo hi. Jesu gimthuakna le sihna a muh khit uh ciangin mual tunga a muh uh mel kikhelna in a upna uh kipsak kik hi. Nungzuite in Jesu thawhkik ni-a a Pa piak minthanna a muh uh ciangin mual tunga a muh minthanna sangin nakpitakin thupi zaw hi cih hong thei uh hi. Topa Jesu in ni khat ni ciangin vantungah amah tawh a kibangin a nungzuite in zong minthanna ngah khawm ding hi ci-in kiciam ngei hi. Tua kiciamna in a nungzuite in a Topa nung thuman taka a zuihzawh nading uh thakhauhna na pia hi. Pa aw, leitung a pian ma pekin kei na hong itna hangin na hong piak minthanna a mu dingin keimah na hong piak mite zong ka omna ah hong pai theih nading ka deihsak hi. John a lian 17 a neu 24na sungah i mu ding hi. Nungzuipite in zong mailam cianga hong pai ding thuzui tulza tampite in amau mah bangin mual tunga Jesu mel kikhelna le ama hong thuciamnate hangin a upna uh kiptuam takpi ding hi cih thei ahih manun hih thupiang pen hoihtak mah in ah na ciamteh pha mahmah uh hi. Jesu sungah upna in i nuntakna sungah khuavak khat ahi hi. Peter in zong mual tunga Jesu mel kikhelna a muh pen mangngilh thei peuhmah lo a, lungsim sungah teng den ahih manin kum tampi khit ciangin a thuzuite kiangah a laikhakna ah Khristian thuzui khat nuntakna sungah a upna in bangci bang upna hileh kilawm ding hiam cih hih bangin na gen ngei hi. Note lungsim sungah zingsol hong suakin khua a hong vak matengin khuamial laka meitang bangin hih thute ngaihsun le uh cin hoih mahmah ding hi. Peter nihna a lian 1 a neu 19na sungah i mu ding hi. Mawhna hanga mialcip leitung khuazinna sungah i pai nading lampi i muh nadingin Jesu sungah i upna in meivak ahi hi. Tua meivak in vantung gam lampi hong musak a, lam hong khakte zong hong musak thei a, leitung nate ahi bangbangin hong musak hi. Pasian letsongte lungdam takin zangin leitung nate tungah i lungsim i ngak luat loh nadingin hong huh hi. Khristian sungah upna in i nuntak sung lungdamna hong pia hi. Nungzuipi thumte in Jesu minthanna a muhna uh hangin lungnuam lua mahmah uh ahih manin mual tungah teng suak nuam liang uh hi. Upna in Khristian thuzuite lungnopna hong pia in, i upna in Jesu lungnopna mahmah hong nei khawmsak a, tua lungnopna pen kuamah in hong sut zo ngei lo ding hi. Misiangtho Paul in Philippi thuzuite kiangah a laikhak kammalte i phawk tawntung ding thupi mahmah hi. I tenna gam in vantung ahi hi, na ci hi. Philippi a lian 3 a neu 20na sungah i mu ding hi. A nunung nitak an nek khop khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah a gen kammalte zong phawk tawntung ding ahi hi. Na dahna uh lungdamna hong suak ding hi. John a lian 16 a neu 20na i mu ding hi. Note sungah keima lungdamna om a, note lungdamna a kicin nadingin hih thute note kiangah kong gen zo hi. John a lian 15 a neu 11na sungah i mu ding hi. Tua ahih manin ute naute, upna a nei lo mite a kihamsiatna thu i kikum ding hi. I gen thute in leitungah upna a nei lo mite hamsiatna zong a gen i hi gige hi. Upna nei ngei napi a um nawn lote le um napi-in a upna banga a gamta zo nawn lote hamsiatna zong i gen khin hi. Misiangtho Paul in Philippi khua thuzuite it mahmah a, ka lungnopna le ka kisaktheihna lukhu na ci liang hi. Philippi a lian 4 a neu 1na sungah i mu ding hi. Tua ahih manin ute naute, Misiangtho Paul in thuzui pawlkhatte lawkite bangin gamta lai uh hi cih thu a zak ciangin dah mahmah hi. Tuni-a Lai Siangtho nihna pen hih a nuai-a bangin ah kitom lak thei hi. Upna nei lo mite in mittaw ahi uh hi. Mi khat in meivak tawi loin khuazing sungah pai leh lampi mu thei loin a tuk niloh ding hi. Tua mah bangin upna nei lo mite in mawhna khat khit khat a ban a banin bawl ding uh hi, na ci hi. Upna nei lo mite in leitung nate ahi bang lianin la thei lo uh hi. Khuamial sunga om mi khat in sawlbawk khatpeuh mi sakha thei a, singlim khatpeuh ganhing a sakkhak mah uh tawh kibangin leitung nate in a man taktak lungnopna hong pia thei lo napi-in hong pia thei bangin upna nei lote in na ngaihsun uh hi. Misiangtho Paul in a genna ah mite in lungnopna pen a kimuh theih lohna munah na zong hi, a ci ahi hi. Nek le dawnah mi tampite adingin a gilpi uh amau Pasian ahi hi, ci-in Misiangtho Paul in hong gen hi. Pumpi nopsakna ah pawlkhatte in a mawhnate uh tungtangah maizum ding cih thadah kisaktheihna in nei zawsop uh hi. Hih bang mite adingin leitung na ahi sum le pai vangliatna le leitung nopsakna bekbek thupi sa-in a dang bangmah peuhmah thupi sa lo uh hi. Amau nuntak hoih lohna tawh amaute in Khristu singlamteh a langpang galte suak uh a, thuzui-a a kineih pawlpi galte zong suak uh a, amaute gamtat hoih lohna hangin gupkhiatna a ngah ding mi tampi tak khaktan lai uh hi. Tua ahih manin ute naute, upna nei lo mite in mittaw bang ahi hi. Tua mah bangin ah Misiangtho Paul in a genna ah mite in lungnopna pen a kimu thei lohna munah zong uh hi, na ci hi. Tua khit tak ciangin ah pumpi nopsakna ah pawlkhatte in a mawhnate uh maizum ding cih thadah kisaktheihpih zawsop uh hi, na na ci hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah i thukhupna nadingin ah i zak ngei mah bangin i gensate a tomin i lak sangin tuni-a i thukhupna nadingin Khristu sungah upna in eite khat ciat khat ciat adingin bangci bang khiatna nei leh hoih ding hiam cih ngaihsutna ahi hi. Khristu sungah upna ka nei hi ka cih ciangin hih bang ka cihnopna ahi hi. Nambat khatna ah Topa Jesu hong hilh thu khempeuh thuman thutak ahi hi cih kiptakin ka pom hi. Gupkhiatna ka ngah nadingin ama kammal in a kician lam hong hilh ahi hi cih ka thei hi. Nihna ah ama nungzui dingin ka lungsim ka khenthat a, ama nuntakna bangin nungta in mi khempeuh tungah na hoih semin a hoih lo khat beek kuama tungah ka sem kei ding hi. Thumna ah ka nuntak sung amah ka muang ding a, nopna dahna ka thuak ciangin ama hong itna ka muangkhial kei ding hi. Lina ah amah in hehpihna tawh kidim hi cih ka thei a, mawhna ka bawlkhak ciangin ka kisik hunhunin amah in ka mawhna hong maisak hi. Hih zong kiptakin ka thei hi. Ngana ah amah in hong kiciamnate cikmah hunin pel ngei lo hi cih ka thei a, ka nuam hi. Ka sih hun ciang bekin ka nuntakna a bei hun le amah ka muanna a bei hi pah ding hi. Tua hun ciangin singlamteh tungah a sih ma-in a Pa kiangah a kha a ap mah bangin kei zong ka kha ama khut sungah ka ap ding hi. Amah tawh nuntak tawntungna le lungnopna vantungah ka ngahkhawm ding hi. A gukna le a tawpna ah Khristian thuzui khat ciat adingin Khristu sungah upna a khiatna pen gengen lehang a bei thei ding hi lo hi. Hih hilhcianna pen Rom khua thuzuite tunga Misiangtho Paul laikhak tawh i khup ding hi. Amah a um mi peuhmah tavai lo ding hi. Rom a lian 10 a neu 11na sungah i mu ding hi. Hih thute hoihtakin zui leng Misiangtho Paul in a thugen a khelh loh lam i thei pan ding hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in ah upna kiptakin ah i neih zawh nadingin ah tuni Pasian kammal Lai Siangthote in ah kician takin ah hong hilhcian ahih manin mimal kim khat ciat khat ciat in ah upna kiptak le upna khotak i neih theih nadingin ah Topa'n mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Jesu Khristu tungah pahtawina le phatna om ta hen. Ka lungdam hi.